Aloto ŋo, abu ŋo adumunio napon iŋari eoŋ, eiŋari eoŋ. Adaun etodikin eoŋ ebe, teja akiro nu isomaete nyo, ekanisa noboret. Nogonyo, apolokis todikinete eoŋ imakio, otikanun enyo, ebishop. Do kanu elimokin eoŋ kwanita, agirot ituŋa ekoro okanisan. Apogakinosi imakio toni ipastan, iŋarenok nu ŋaren, obuni jo Ikristayon, agirot akon bai ekor okanisa. Itodikinete eoŋ adita, totoka ikosikok naceka. Arai lem ikori jo, jo ayaun akon akwatat. Do jo abikini odit, aden marukwan imori iswajuk se, emorikikin adope, adope emorikikines. Onaceka ŋin erai ŋin ituenen inak adiope adiope. Ejai adita ŋina ne epolok elalaka, konye mam ajin bo wori bilelebia oni, konye abaka wona akon bai. Ejai ni etamitos bere kidiŋ kidiŋ. Ejai nu bere emamete. Ejai bere nu emamete. Ejai nu ejaasi kwap. Ijo bere ni ijai kwap, etamit bere ejai arai ne ejai kidiŋ. Konye nu emame erono waike. Apon omakin eoŋ kwanita. Nyo be einakini ekanisa ejaŋ? Abu eoŋ alimok mam eoŋ ajeni, ibore ijaŋari nyo na ikanisa na akwap. Apolou kes elimokin eoŋ epone ŋon, iŋarete eoŋ adope atutubet. Todikinete eoŋ epone ne ejaari nyo bo, epone ne ejaatotor ituŋa okwap na akoloŋ. Apon todikina eoŋ adope etuŋanan, iŋisit eoŋ ebe ŋai bo ŋon? Abala eoŋ, Natwan mzee ŋon, todikit eoŋ mzee, bala emaikin ŋon, telem nisoma etwan ŋon, ejai etwan ŋon apak, ejai apak, erimai lem ŋon bai bo, omurok, konye ejai ŋon bai apak. Todikinete ŋes da boboŋ kwanita, nyo be einakite kus esenta mam epoloi, abu eoŋ alimok papa mam eoŋ ajeni ibore, mam esenta na ikonata bai, epolot, naarai epuwak inyo bo isentan. Baka todikinete eoŋ esenta na Akurac. Baka eoŋ ibore mam esenta ŋon epolo. Ejai ituŋa iarei. Konye bon todikin eoŋ epolon Obiro. Keda epolon Otalo. Todikit eoŋ epolok ŋun, ipolok ŋun ikoteneta. Edol esawa oboŋ, elosit ejaun ikapun. Isirigin akwatat, ŋin iduka. Konye ejaut ikapun, elosit ewene, elosit ewene nyo bo idukai. Apolokis mam wok esente ikoni alem bai epolo. Iŋisete boboŋ kwanita. Inyo be einakit epedur ŋoni, nicak isaan ikanyeuniton isaan ikanyaŋon, mam ituŋa itorete toma. Abala eoŋ mam eoŋ ajeni. Apolou kes, erosianete ekwi, aiboinikin opedur ŋoni, do kuit asoma emiting, abu kikitai, ejai ibore aikitai bai opedur ŋoni, konye abekar. Konye abekar epone ŋoni, erai kani bo itoro jo nen, erai etasur bon itiŋ, ibore itodikini jo. Apolou kes otubo, todikinete eoŋ, apolok ŋun erikitai kes konye etai aiŋar bai bo Ogiana. Iŋarite eoŋ toni Ogiana. Inacan. Ejai epuŋurai ŋina nu mam eoŋ ajeni, erai esaan itodikinere eoŋ, esaan enyam etwenen akim. Erai eoŋ emonyo, erai eoŋ akiadocun don Edeke itim ituŋa. Atodikit eoŋ epoloni, ejai epoloni atukei, konye akekirori. Akekiror bakere, konye ituna atoŋo, ituna atoŋo ekekiror akere bere. Konye abu kes atukei, konye ŋoni da, erono lem waike, ŋoni da lem elosene bai, elosene omurok. Ijai etwan ilosit omurok okere, arai ilosi jo bai iwadikatai. Arai ibuŋa jo ikoni ikoku, iwadikao. Ejaasi, ejai aitabo ŋina, aŋin kanisa. Ijai etwan nin isala okanisa, elip. Isala jo lolo, Osala moi, osala esabiti je, iwadika adio badio, akwana asal da na isala ijo. Imarakino jo. Eoŋ abu eoŋ asal esabiti na akanyare. Konye epol olimokin, inyo bo inakini jo isale okanisa? Abala eoŋ dubora ainakini eoŋ asale okanisa anonokini inyo? Nakuan. Ŋes da bobo eoŋ Kwanita. Inyo bo inakit jo aitonikin okanisa? Edol ailip na apolon. Nebaka na apolon cut ne egearere ailip, mam jo ilosenene inyo bo. Konye nacan mam eoŋ alosenene, edol eoŋ na esabiti, erai eoŋ, eitokino eoŋ akwenyun. Do kane eitoko eoŋ akwenyun, abala eoŋ mam eoŋ akoto aliŋari, odaut bere ŋun ailip ŋin, adumari kanu eoŋ ebani, kide yo. Konye adol eoŋ ŋina, erai ŋupoŋ nikote Baibo, isomasi. Konye ŋesi eoŋ ebe, inyo bo inakini jo aŋini edol ailip mam jo ilosenene? Marakit eoŋ aka ailip esa na alosenene eoŋ, ailip ŋin abakai na apolon. Auni. Nelimoro papa kosi nejai toma akuju. Auni. Abunene eoŋ bai adilun okanisa. Apolok esaneni, odaunos bere ŋun, oiŋarete bobo ŋonen ice. Eiŋaro ŋonen ice, pon todikina eoŋ amini, todikita eoŋ maliŋa, enyami maliŋa akim ebokorit na awasia. Erei ejakino jo edoikin ebokorit kwaŋi, da inyama jo, idio, idio, idio. Onyami jo konye, ja emonyo, ojari jo akwana kere, konye onyami jo inyo bo, onyami jo akim. Todikinete eoŋ amini, ecakakit amini, ebura amini onyami ideun. Da acakakin amini, acakakin kidiŋ. Iŋiset eoŋ ijeni jo atwel ŋo, abala eoŋ mam eoŋ ajeni. Abaka eoŋ amini ŋoni, nokole be eyarenene ituŋa. Erai eyarenene ituŋa mam eoŋ ajeni, naarai mam eoŋ da ajeni apak eoŋ na mam eoŋ. Apolokis egana, itodoikin amini, todobere sikaru ŋun kere, do itodoikin amini, ekaru konyete nu. Edikin amini akim. Ebaka eoŋ emakino eoŋ Kwanita. Epote ituŋa da nuokwap, ebuni akim enyama kape enyami amini. Ani inyo? Agirot ituŋa ailip, agirot ituŋa ekor. Dumuni jo ituŋa, ejai etuŋanan ŋoni netweni neemunara kuko, mam eoŋ alimuni nesi be ebaŋ, naarai ilimu jo ebaŋ, elimokino jo ebe, ijo isubit ebaŋ ŋun. Apolou kese, mam eoŋ alimuni be ebaŋ, alimuno eoŋ etweni neemunari inyo? Akwou. Apolou kese gana, etweni ŋoni, emina ituŋa ŋun abunerore, do ejai ageun akono Baibo, arai ejai ageun airiam ebaŋ ŋoni, arai ibuŋa, arai akwaikin Baibo, nepe inama ejai atuan ŋon. Anaceka, ejok ejai anom etweni neecai akou, te ejai anom etweni nikon Baibo, neemunara akou. Ani inyo? Edumuneni ituŋa ŋun akabakaunit na akuju, ailanya oni Kristayon ni bapiakan nokanisa. Kedaun nen, olosi da iŋari eoŋ otima. Eŋaleri icimit itima. Arari icimit itima numere nukoni, orai nigwalit jo. Apese, oloto alema. Arara icimit itima nugwelata. Opedit akiti. Ipeniŋata aituku. Obuni jo aisut ainom makeup, aisut icutex aituku, obokoro. Aha. Najana, jokobero lemuni, nukanu na epipiloŋo. Ecimit eoŋ itima ŋun, epipil eoŋ itima ŋun akwatata. Do kelim eoŋ etwan ni itima ŋun. Mam atuŋa anyami. Epipi lo eoŋ itima ŋun. Epipi lo eoŋ itima ŋun akwatat. Abala eoŋ ebe katima eoŋ kolo aicib, ageun adukokin oro, mam alusur ore kosi, mam ecibit akou, akutu ŋun alusur ore kosi, ecibit ber akou, ajenit kwi da ebe eciba ber okiria da akou. Etio, amini, amen, amen. Yalama. Eoŋ adolore ŋina, nacan itima nu ejai aberu, konye erai atot itima. Ebuo ya kesuma ebuo. Kilot jo ŋina ya kesuma ebuo, dareuni ya jari icibit jo akou, nake aya jo. Aram jo icibit, mere jo nake aya. Nacan ari ipedit akit apese aberu. Esapat, ejai ne epeditos ikumes. Ebe, ojena, ejai ikitio ŋina ne epedi jo, ejai ipedi ikit ŋin. Konye ikit ŋin, ikiriŋ ŋin, elosi alimun ebe papa, etikan bala isubakit jo ŋol ne erono. Esubakit bala isubakit jo ikit ŋin nikon baibo. Apolou kes kana, ikit bere ŋin nasodit ebeit jo alosit ogia, narikot arai mam. Arai ikoto, arai mam. Arai ipedit ekume, arai ipedit. Najo na eoŋ mam eoŋ apedit, mam eoŋ apedit akit. Mam eoŋ apedit. Aponi iŋari eoŋ ne ejaas aŋor. Aŋor emilion ediope. Imilionin 10 na aŋor. Isiboitai elain, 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 elain. Ninomitos ipisoi. Konye ajai kodo gurupu. Ajai kodo gurupu no ipisoi. Konye aponi iŋisio eoŋ kwanita. O family planning. Oponi iŋisio eoŋ kwanita. Nyo bei nakini aŋor elelete aokot? Abala eoŋ alimuni, mam eoŋ ajeni arai anonokuna. Nacan erai eoŋ ewosan ba anonokuna akuan. Konye oponi olimokin eoŋ ebe erai ŋun epali. Mere anonokuni inyo? Epali, isomati ituŋa epali. Tebi pisoi kepone ne ejate kesi. Mam lem eoŋ da ajeni. Idedesi pisoi ŋun. Nokaŋon. Inuka erasi iarei. Erasi inuka ni ikarikany. Mam ojo adumun ikoku. Konye oponi itoikin eoŋ ecaŋ. Eŋata ŋun ejai ecaŋ noti. Konye ecaŋ ŋon, icumuna akoto ne ecaŋ ŋoni. Konye kane ecaŋ ŋon, edolokin apak, ne iŋisia nesi da ba, akoto eoŋ aka aokot. Ani ejai ijo. Apolokis adau aiŋit ijo epone ŋoni. Adau ecaŋ ŋon aiŋit ijo. Ebeit ijo ageun alela aokot. Ejai ice da elelete. Lukan elosete ne ejai Musawe nasi, ejaikina eoŋ ekiya ni itikokina, adol eoŋ adekakini, alele eoŋ aokot nipu, ekosi kokeko egeun ŋon. Igia jo toni toma akuj. Ageun alele nyona? Ari egeun jo alele sabiti, obwouni konye. Ebeit jo abulo, toni jo adolokin akunubai, atwanare. Iŋisete bobo eoŋ kwanita. Inyo bo emugisa? Abu eoŋ alimun ebe mam eoŋ ajeni inyo na emugisa, apupi eoŋ da ipu ebaka emugisa, ebaka eoŋ emugisa, nesi ŋon inapit ijo, nesi episo. Apolou kes kana elimokin eoŋ epone ŋon. Ebaka eoŋ emakin, inyo bo emetotor aŋor aures alemanar? Aberu jo ageun aimony, arebi eoŋ aures, arebi eoŋ aures, arebi eoŋ aures. Olemarete jo inyo na aures. Episo ŋoni, adol kana kepakin, ebalar jo Edeke ebe ayaput akon apakio. Ido ijo yen itubor aures. Onace kiwadikao ŋina. Olosit jo opiso mam erai ace edeka. Ore episo, ejeni jo ne erai adeka, kida ne erai inyo na episo. Deta alimokin eoŋ kwanita. Inyo bo ainaki alele na awokot ajaun? Nacan abu eoŋ eturuma eoŋ abu ipiko eoŋ aboŋonikin, arai ŋo obore inyo na equations. Abu ipiko eoŋ aboŋonikin, abu do eoŋ apak keliliŋi, ebaka eoŋ aimakin ebe inyo bo emetotor iduwei nudidik? Arai ikoku, ejeit ikoku ebe didi egeuni, arai ageun, nesi da ageun bar, ailwat aokot, obuni konye jo, ibore tarai ibore amatar aokot. Ŋes da ŋun ebe inyo bo eyaunit? Ani inyo? Iwok epali, iyatone, ituŋa nu epolok nes eyatas ayari kes iduwe. Maikita ŋo do kwaŋin ebe, oloto olimok ebe ituŋa nu epolok. Nes eyatas ayari inyo na? Naarai inyo na ejakinere alimun eoŋ epone ŋun, ebaka apolor inyo bo epa.